Tak kareh dah. Iko lah kareh, Oda. Oda lah, Dang. Wah. Ayo tu. Barek dah dangkuk bawang tanya. Tak iyo dah. Iyo, Bang. Ado teh. Dah ado tungguan. Dah lah, dah pitih awih lah, Cang. Tunggu lah lu, lu. Eh. Dah lu pitih dah. Eh, dah. Ah, itu. Agak lamo senang stek. Tu dah. Cuma lah. Ado lah urang mangaleh siko. Cari-cari di ujuang tu kok lah ado. Mangaleh kalitiak ke. Kok ayam beras. Pitih masuak. Lai minum jawak. Iya. Aduh, urang mangaleh siko mah. Idiak amuah ni lah. Tidak ado tampak. Tidak ujan lah. Tidak ado cowok lalu lah. Tanggang lah. Kok iyo nak balaki? Patang sudah carai laki. Ni nak laki liak. Tidak ado nampak rendang. Ado rendang-rendang lah. Caliak eh, di apo, kalau ado urang pos-pos. Nah. Ketek, Ring. Oi. Nah, duduak siko ah. Duduak, Ting. Turunlah, turunlah kaki. Den ambuang-ambuang ka tantang. Iyo, ado duduak siko. Ko ado ko, ado ko panunggu siko ko. Ko mayie duduak siko ah. Lah, ko namo den siko ah. Wah. Ko di bangku, ko ambiak bangku ko. Ko mayie siko. Bangku awak ambiak. Yo. Pek lah. Pek lah, tapi ko geng ka den lah. Dak masalah den dah, dak masalah den dah. Tapi tu geng ka den. Kok apo isi ko? Kok apo jadi? Mangalah preman baduo tu. Padusi nan nyo palak-palak. Iko nak den tangani kaduo ka sini. Capeklah, lebih cepat lebih baik. Jalanlah den pai siko lah, ari ujan jo. Mangapa? Amak jatuah-jatuah lah, Mak. Lah. Mak lah, eh. Itu urusan anak-anak muda ko. Hei. Amak dak buliah jatuah-jatuah. Danga, Mak. Ko induak-induak, mangapa palak-palak nampak dari jauah? Iyo, kami mintak pitih elok-elok dak muah dah. Tu kami karai lai. Ko dak tu kami lonceng ke nah. Eh, bakok biang mintak-mintak pitih. Ah, hak ang siko mintak-mintak pitih. Oh, weh. Yo, weh, ah, sabagai ang, sabagai preman siko. Oh, iko angku wak punyo ko dulu ngah lah. Wak punyo dulu ngah. Kuah. Wah, nampak dari apak, nampak ambek ko. Eh, dak bisa malak-malak, iko tampek wisata, ko dak ado nan punyo tu. Iyo, urang, weh. Urang, weh. Awih dak model itu caro dah. Manga urang gaek ko, palak-palak ko? Padusi ko? Dak ado masalah dah, Mak. Ha. Pitih ni aku dak pegi. Dak bisa dah. Tu malanggar undang-undang aja lelang tu. Tanang, Bang. Biar Dedek menghadapi semua iko. Lah. Anak-anak aku kecil bagi Dedek, lah. Nah, lah. Duduklah, Bang. Biar Dedek menghadapi. Tak berani. Berani. Ah, dah nampak. Ha, ha. Ha, nampak. Ha. Ka guru ma manuntuik siko. Ha, dari guru ma baraja. Dah nampak ko. Ilmu ma, ilmu ma nan nampak. Hop. Hop. Dah tunggu dah. Mak, anu je lah, Mak. Awak lah nyo pagarang-garang. Pokoknyo abang tenang sajo. Dak usah baragu-ragu nak-nak tu. Masalah kecil bagi ambo. Nah. Iyo, iyo, Tek. Dari abang dia. Aduh, dari belakang tu. Ah, jan takik lah. Jan takik lah, Bang, awak. Tolong tas cik, Bang. Jan takik lah, Bang. Jan takik. Makasih, Bang. Iyo. Eh, dari ma? Dari tadi, Tek. Oh, macam salam cari teliti, eh, tali ayam. Tu banga urang-urang tu memang pelak-pelak tu deh. Oh, biaso, anak-anak tu mintak pitih, cuk bali rokok, balanjo, besok. Oh. Tek, oh, nyantai batino lah. Bersih. Itu. Kok batino gaya Tek, eh? Tapi, pandai Tek sidik, eh? Eh, sajak niniak ambo lah. Iyo, dalam pancarian di Andi. Lah barutang ilang-ilang kan. Kecek ndak ado den GPS. Sinan kau. Jan takuik lah, Bang, lah. Eh, Jan manggaretek lah, lah. Tadi agak takuik, tapi kini lah agak tenang. Lah agak tenang ni. Enteng lah, Bang, lah. Dah, ya, so, aduh, enteng, enteng. Cimeeh, Tek, mon. Cimeeh. Tek, indak ka babayia utang. Tibo jo siko tu lah. Sampai ka ujuang dunia, Tek, den cari ngak. Lah. Utang tarakhir ko wajib. Bara lai? Bara lai, bara 50.000. Nah, kurang baru Tek ka. Ko laki baru Tek ka. Pak. Utang bini apak. Dak, dak, ko dak bini den ko. Ah, bayia lai, Tek. Bayia lai. Ni iyo laki ak nah. Ah, bayia lai, Pak. Bayia lah lai. Dak ado ni. Gadang badan Apak cak, Pak. Yo kok delong, apo bini nak utang, Pak? Gadang mintak lah. Lah, apak laki Etek ko kan? Iyo. Laki Etek kan? Iyo. Ma laki den? Ma laki Etek? Ah, bayia lah lai, jan banyak-banyak carito, banyak lah, ngak. Itu kan lamak. Sibak. Utang sudah, utang, utang sudah. Sibak. Lah. Jan cari-cari awak lah, dak? Jan cari awak lah, dak? Abih murah. Pokok dalam bayia utang Tek ko. Pokok beda-beda lah, kalau dia mangawak dak ado buang apo-apo lah. Ya, sekali-sekali biaso, Tek. Lamo sekali mulai itu, Tek. Wak dak kenal dah. Dia ndak cinta ka Tek dah. Iyo. Jan dakek-dakek lah, ha. Risih dengan, ha, gil, gil. Iyo, abang ndak cinta, awak cinta ka abang? Dia ndak cinta doh. Ndak ado cinta-cinta, awak baru kenal doh. Dia ndak taluko ka Tek doh. Bantuak Tek se anguih. Iyo lah, iyo ka abang? Dia ndak usah doh tu. Ndak, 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 pulang, pulang lah, dah. Jan dakek-dakek aja deh. Sadang ka awak, ah. Dakek ko dah nampok lah ko. Wah, di situnyo yo. Poleh-poleh karajonyo. Cari kama-kama nyo ndak ado doh. Oh, di situnyo poleh-poleh. Sia lo paja tu, tu. Turuiknyo di situ tu. Pi laki nah. Urang gilo mah jantan dah padusi lah. Ngaretek awaknyo. Alah, alah rumah tanggo, Bang. Alah. Acara lah. Alah mak retek tu nah. Mau cari anu tek tu. Eh, rumah den bagak bini den ko nyo puntal tek tangan lah tahu tek. Kan nampak. Aduh. Nampak tek tadi. Eh, santiang ni baru tek, baru silek-silek baru itu nah. Santiang udah, Pak. Ya. Udah. Oh, jadi di siko poleh-poleh baduo, yo? Aduh, poleh-poleh, ma poleh-poleh, ma. Iyo. Ko paja apo sia ko? Antahnyo tu, siko, duduak siko nyo tibo lah tu, ah. Oh, lah dicari-cari kama-kama udah ko. Kironyo bapoleh di siko baduo. Etek tangguang jawab lu, Tek. Tarang ka nyo tu. Kalau nyo tuduah den bapoleh-poleh jo Etek nah. Dak level den Tek dah. Eh, dak level Tek den dah. Buruak bana paja ko salero uda ko. Dak ado salero ulun, kiko salero rancak ka mek. Cubi bakubak siko ah. Iko ah ko, anguih ah ko. Iko ketua ah, bantuak urang situ tu ko ndak bolehnyo tu. Sesa manuduah se. Eh, Tek, tarang ka nyo, Tek. Tek galak-galak tengah. Manga nyo galak-galak se ko. Inyo, inyo lamar ambo. Bilo den lamar ko? Ah, bilo lo? Iyo lah, ado lamarnyo. Dak ado lamar, tu bilo lo lamar iko yo. Babayia utang ni, Mak. Tapi basuruah den bayia utang. Oh, jadi lo ado lamarnyo? Dak ado lamar, Ci. Kada tinggal, kada tinggal je ya? Dak ado, iko lo kada nampak bantuak situ ah. Karena cinta, Bu. Ah, nyo kecek udah cinta ka nyo, Dak ado, jan fitnah-fitnah jo ka den tinju le ka. Iyo, Nek. Kami lah acok basabuik siko mah. Lah bajanji kami sahiduik samati dak ka bapisah lai siko. Iyo, mangecek juo, dak ado, dak ado, dak ado. Picayolah, Ci. Iyo, kali ndak, dah ngecek itu, itu ka inyo ndak. Dia dak ado lo, Ci, dak tanyo bana lah, ke. Oh. Iyo. Ah. Ndak ado manga baduo-duo di siko. Yo, ndak ado kami baduo, kan baduo basobok tu siko nah. Antaran ka inyo lah. Angkek laki mesti lah. Dai, dai, yo laki-laki tu, Bang, ah. Tu, Bang, ah. Yo tarang lah, kayaknyo jaleh laki-lakinyo kan. Mungkin yang laki-laki kan normal lah. Mano tahu ko sekolah udah mancaliaknyo, eh. Sekolah mancaliak ko, buka lah buku lu, buka lah baju-baju lu, panduan lu, ha. Ha, dah, kaki ah. Sa kamu nuduah deh. Bisuak jan jadi tu lai. Ndak. Den tampa deh ko. Maaf lah, Om. Baa ko bohong, tadi ambo babang den. Yo, yo, maaf lah, Babang. Ayolah. Maaf ni. Maaf, maaf, hari rayo minta maaf. Alah, jaleh tu. Kadang-kadang urang ko lah, duduak siko lah. Tarang lah. Kadang-kadang urang ko ingin mamacah hubungan awak, gai. Jan capek pacayo ka urang lain tu. Caliak buktinyo dulu. Ah, tu contoh ah. Jantan. Iko buktinyo ado ah. Tu jantan lah. Kan nampak kapalo dari duo sirah tu. Barondot abuak ah. Rondot tu untuk orang. Iyo. Tu pacayo lo kanyo. Ari nan ka datang lah. Jan pacayo ka urang, pacayo lah ka laki atau ka pacar atau ka baa. Nah. Oke, kami dari Biliak Dapua, channel Biliak Dapua, mengucapkan terima kasih banyak untuk Mak Petra sama Kak Uci yang telah menyempatkan waktu untuk kolaborasi. Kolaborasi. Dan mudah-mudahan untuk kedepannya lebih elok lah. Dan sagalo kekurangan kami mohon maaf. Dan mohon dukungan juo untuk kasadonyo, bimbingan, karano kami masih bermula untuk mambuek video-video ko, masih haus jo ilmu lah. Apo? Itulah. Oke ya, demikian tadi testimoni dari Biliak Dapua. Jadi saya Opi Trakolak dan Suci Lani ya, mengucapkan banyak terima kasih buat channel Biliak Dapua ya, yang telah bersedia, telah mengundang awak di Suci Lani untuk berkolaborasi. Kolaborasi. Ya. Semoga, mudah-mudahan channel Biliak Dapua tu semakin melejit lah hendaknyo, subscribe-nyo, Amin. Subscribe-nyo bertambah, Amin. Kemudian viewer-nyo bertambah ya. Tetap semangat, nah, teruslah berkarya. Nah, dari Petra Kolak, model itu, Suci ada yang disampaikan, Ci? Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Biliak Dapua, Biliak Dapua channel dan Opi Petra Kolak. Petra Kolak. Oke, dunsanak, demikian saja dulu. Banyak maaf kekurangan kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyolah. Dah takut lah. Dak, dak ado takut. Kini agak tenang lah. Lah nyerentek, Bang. Eh, sekali-sekali biaso. Lamo sekali mulai itu, Tek. Wak dak kenal dah. Den dak cinta ka Etek dah. Iyo. Jan dakek-dakek lah, ha. Risih den. Iyo, abang ndak cinta, awak cinta ka abang? Den ndak cinta doh. Bantuak Etek cak itu ang. Baa lo. Janji kami sahiduik samati dak ka bapisah lai siko. Deh, jan mangecek juo, dak ado, dak ado kan. Cimo cak itu. Pacayo lo, Cimo. Iyo, paling dak udah ngecek itu, itu kayaknyo nak. Dak ado, iko lo mangecek kok. Iyo. Ang antaran kanyo lah. Bangun, Bang. Lu kan baju-baju ang lu, panduan lu, ha. Ha, dah, kaki ah. Sa ka manuduah se. Bisuak jan jadi tu lai. Ndak. Den tampa lah ko. Ayo, Om. Ba Om lah tadi yang babang. Ragu sih, anak-anak jelebat lah. Aduh.